Jogi Hacha, cher Laurent, voilà, vous le savez tous les deux, je n'ai pas eu l'occasion de vous rejoindre en Pologne pour partager avec vous ces instants de bonheur. Voilà, alors que justement vous êtes sur mes terres natales, mais enfin terres natales, j'exagère un peu parce que voilà, moi je viens du Nord, je viens de Gdańsk. Donc voilà, donc je choisis le canal vidéo, le canal qui me, enfin un des canaux qui me correspond le mieux. Alors, po pierwsze, was może napełnia mnie radością. Przed spotkaniem Asi, Laurent był zmuszony spędzić wieczór ze mną. Byłem trochę przestraszony za niego, albo dla siebie, nie wiem. Depuis qu'il a rencontré cette charmante polonaise, il n'est plus le même homme. Pas tant parce que cet Ardennais a changé, parce qu'on continue comme avant à faire des fêtes ensemble, aller manger un bout et boire de temps en temps là où l'autre rhum coquin. Non, depuis qu'il a cette nouvelle épouse, il a pris une envergure internationale. Voilà. Je m'explique. Before, our parties were Brussels-centric. We spoke only in French, talking about a group of friends, love affairs, Imakina and geek stuff. What a pity. And now, it also sings in Polish and in English. It's so marvelous. Okay, even if we always talk about Imakina, love affairs, geek stuff. Yeah. Alors, j'ouvre la parenthèse. Je me satisfais de deux citations en anglais et en polonais. Ben voilà, moi je n'ai pas les talents linguistiques de nos deux mariés. Voilà, en plus je n'ai malheureusement pas le temps de bosser un discours en trois langues en ce moment. J'ai mon padawan là qui est derrière la caméra. Il y a un de ses copains qui va bientôt arriver. Voilà, on est un peu dans le rush. Cela étant dit, chaque fois que je vois des messages dans le groupe Facebook qui est dédié au mariage, ben voilà, je me dis que vous allez passer un bon moment. C'est clair, le rassemblement des familles belges et des familles polonaises, ça risque de faire des étincelles. Et j'espère que tous et toutes, vous allez garder de merveilleux souvenirs de ce moment. Même si j'aurais sincèrement aimé être parmi vous, voilà, j'imagine clairement la fête qu'il va y avoir ce soir. Je n'ai pas de regrets, voilà, c'est la vie, c'est comme ça. J'espère qu'il y en aura d'autres. Enfin, pas de mariage, en tout cas, pas pour vous, mais je pense qu'il y aura d'autres fêtes où on pourra passer de bons moments ensemble. Si je ne suis pas triste, j'ai quand même quelques demandes à formuler. Tout d'abord, j'espère que vous allez faire un beau selfie de mariage, un beau selfie de groupe. Voilà, comme ça que vous pourrez me dédicacer. Ensuite, je compte sur vous pour envoyer photos et messages et autres sur le groupe Facebook, comme ça on pourra suivre de loin. La troisième et non la moindre, gardez-moi une bouteille de vodka, histoire qu'on puisse la boire à votre retour en Belgique. Bon voilà, vous avez autre chose à faire que regarder un mec avec une couronne en Belgique et qui fait d'ailleurs très mauvais ici. Voilà, donc je vous embrasse très fort, je suis tout cœur avec vous, même si je suis très loin. Un dernier truc, Laurent, je compte sur toi pour embrasser toutes les dames et toutes les damoiselles de ma part. Pour les mecs, une vodka en plus suffira. Une dernière chose pour nos amis polonais. Przepraszam za mój zły akcent, zrobię lepiej następnym razem. Do widzenia.